Ambuye ndi wabwino ndipo nthawi zonse. Ndikuyamika Ambuye Mulungu wathu kwambiri chifukwa cha chisomo chake chimene watipatsa kuti tikhoza kukhalanso ndi gawo lotere la kugawana mawu a Mulungu. Mwapaderadera ndiyamikanso Abusa Ntani Juma chifukwa chakundilandira ine m'bale wawo kuutumiki wotere pamalo pano. Chilengereni dziko Ambuye, chichokereni Adamu pa dziko pano, nkuyamba ine kudzaponda pano. Mulungu azilemekezeka. Amen. Chandikomera china nkuti Ambuye wandichita chisomo kwambiri kuti ndikhoza kudzakumana ndi achinyamata anzanga maso ndi maso, mtundu umene ambiri mwa iwo adzatenga utumiki uwu kumaupitiriza mwina ife kulibe. Ndachitika chisomo kuyankhula ndi wena nduna za dziko zimene zidzakhala kutsogolo, abusa ndi amayibusa asanaonekere. Ndachitika chisomo chokamba nawo akazi abwana lero ndi awa, ndikambe nawo, ndiye ndikamba nanu mosakunyengererani ayi. Ukwiye ukwiye, bola chilungamo chimveke basi, chilungamo chimveke basi. Kuti ukhoza kukhala wachinyamata amene akukhala responsible pa machitidwe ake amoyo. Amen. Tingoyendera madembane, madzi satsukana basi. Mawu a Mulungu amene tidzawerenga ndi Daniel chapter number 1, kuyambira ndime yoyambirira mpaka ndime ya number 21. Daniel 1 verse number 1 mpaka na 21. Ndidzawerenga muchichewa cha lero. Daniel chapter number 1 verse number 1 mpaka verse number 21. Ndidzawerenga muchichewa cha lero. Chaka chachitatu cha ufumu wa Yowakimu mfumu ya Yuda, Nebukadinezara mfumu ya Babuloni inabwera ndi kuzinga mzinda wa Yerusalemu ndi kuwuthira nkhondo. Ndipo Ambuye anapereka Yowakimu mfumu ya ku Yuda m'dzanja lake, pamodzi ndi zina mwa zida zotumikira m'nyumba ya Mulungu. Iye anazitenga napita nazo ku nyumba ya mulungu wake ku Babuloni ndi kuziyika m'nyumba yosungiramo chuma cha mulungu wake. Tsono mfumu inalamula Asipenazi mkulu wa nduna zake kuti abwere nawo ena mwa Aisraeli ochokera m'banja la ufumu ndi la olemekezeka, achinyamata opanda chilema, okongola, aluso mu nzeru zonse, okhala ndi chidziwitso, achangu pophunzira, odziwa kutumikira m'nyumba ya mfumu. Ndipo anati awaphunzitsenso kuwerenga chiyankhulo cha ku Babuloni. Ndipo mfumu inawapatsa tsiku ndi tsiku gawo la chakudya ndi vinyo wa ku nyumba ya mfumu, ndi kuti awaphunzitse kwa zaka 3, ndipo kenaka adzayambe kutumikira mfumu. Pakati pa amenewa panali ena ochokera ku Yuda, Danieli, Hananiya, Misaeli ndi Azariya. Mkulu wa nduna za mfumu anawapatsa mayina atsopano. Danieli anamutcha Belitesezara, Hananiya anamutcha Sadirake, ndi Misaeli anamutcha Mesaki, ndi Azariya anamutcha Abedenego. Koma Danieli anatsimikizika mtima kuti asadzidetse ndi chakudya ndi vinyo wa mfumu, ndipo anapempha chilolezo kwa mkulu wa nduna za mfumu kuti asadzidetse mwa njira imeneyi. Ndipo Mulungu anafewetsa mtima wa ndunayo kuti amukomere mtima ndi kumuchitira chifundo Danieli. Koma ndunayo inamuuza Danieli kuti, Ine ndikuchita mantha ndi mbuye wanga mfumu, amene wapereka chakudya ndi chakumwa chanu. Kodi akuoneni inu wowonda kuposa anzanu a msinkhu yanu pa chifukwa chiyani? Mfumu ikhoza kundidula mutu chifukwa cha iwe. Ndipo Danieli anati kwa kapitawo amene anali mkulu wa nduna za mfumu, amene anamuyika kuti ayang'anire Danieli, Hananiya, Misaeli ndi Azariya, Chonde, mutiyese ife akapolo anu masiku 10, mutipatse masamba okha kuti tidye ndi madzi kumwa. Ndipo mudzafananize maonekedwe athu ndi anyamata amene akudya chakudya cha mfumu, ndi kuti mudzachite ndi anyamata anu monga momwe mudzaonere. Choncho anawavomera ndipo anawayesa pa masiku 10. Pakutha pa masiku 10 iwo anaoneka athanzi ndi odya bwino kuposa aliyense wa anyamata amene ankadya chakudya cha mfumu aja. Choncho kapitawo anawachotsera chakudya ndi vinyo za m'nyumba ya mfumu zija nawapatsa ndiwo zamasamba basi. Kwa anyamata anayiwa Mulungu anapereka chidziwitso ndi kuzindikira bwino mitundu yonse ya zolembedwa ndi za maphunziro. Ndipo Danieli ankatanthauzira masomphenya ndi maloto a mitundu yonse. Ndipo kumapeto kwa masiku amene mfumu inayika kuti adzaonetse anyamatawa ku nyumba yake, mkulu wa nduna za mfumu uja anawapereka iwo kwa Nebukadinezara. Mfumu inayankhula nawo, ndipo palibe ofanana ndi Danieli, Hananiya, Misaeli ndi Azariya. Choncho analowa ndi kukhala otumikira mfumu. Nthawi zonse mfumu ikawafunsa zonse zofuna nzeru ndi chidziwitso, inkapeza kuti iwo anali oposa amatsenga ndi owombeza onse a mfumu mu ufumu wake wonse mopitirira muyeso. Verse 21 lomaliza. Ndipo Danieli anali kumeneko mpaka chaka choyamba cha ufumu wa Koresi. Mulungu wabwino amene amadziwa kudalitsa adalitse kuwerengera kwa mawu akewa. Ndipo wodala ndi munthu amene amati akamva mawu a Mulungu samangomva nkungochirira ngati ayenenera mpira kapena anena mpasi, ayi, koma amawasunga mawuwo ndi kuwachita. Amene chifukwa tili masiku okondedwa amene zambuye zimene timangozibebetsa, kuziyatsa moto kwambiri zedi, koma osatizichita, osatizichita. Ukula koseku mudaloza kumapesa ngati ukula kutafuna panebe, ukula koseku mudawulika kukonda ukula koseku ma status, ndiye mayika mayikanso nthawi zino mayika ulaliko pa status wokakhudzira nawo mtima kukhala wina wakuona status yakoyo iwe woyikawe atachimodzi. Koma Mulungu akuyembekeza kuti mukamva mawu a Mulungu musangosangalala, koma kuwatenga ndi kuwachita. Amen. Tipemphere. Chauta Mulungu wathu, Alefa ndi Omega, oyamba komanso wotsiriza, tikuyamikani chifukwa cha msonkhano wotere umene mwaukonza ndi cholinga. Munaona, Ambuye Yesu, kuti ngati sipamveka mawu anu mwakathithi pano, mlongo uyu atitayika. Ndi wamaonekedwe achipembedzo, koma ndi mtengatenga ndi mtokoma, amalira nawo mapemphero komanso amachimwa motsindika. Chemwaliwa athandizeni musiku wa lero. Yehova, zikomo kuti msonkhano munaukonza chifukwa cha mnyamata uyu. Ambuye, zikupita kwa mnyamata uyu zodabwitsa. Amaonekedwe wachipembedzo kwambiri, koma zili mufoni mwake zomvetsa chisoni. Ndikupemphera, bwanji muyankhula naye lero. Yehova Mulungu wamakamu, tonse tili pano muli ndi gawo lofuna kutiyankhula. Tadzipereka kale mwamuna wa mtanda. Chita nafeni monga mufunira mwa Yesu Khristu. Amen. Okondedwa, mu usiku wa lero, mwa mawu amene tawerengawa, tilumikiza ndi mutu umene ndidzalankhula wokhudzana ndi wachinyamata wa phindu. Amene a responsible youth, wachinyamata wa phindu. Ndimati ndikuuzeni okondedwa, ku ufumu wakumwamba akuyembekezabe achinyamata kutenga gawo kulipitsa zinthu patsogolo, komanso ku ufumu wa mdierekezi akuyembekeza wachinyamata amugwiritse ntchito. Moti pamene muli pa mpingo pano kumatumikira, mdierekezinso amakuonani ngati kuti inuyo ndinu potential candidate pasake. Ndi chifukwa mupeza kuti ngakhale andale akafuna kuchita chisokonezo mdziko amagwiritsa ntchito achinyamata. Ngati ndi mpingo ufuna kuti usinthike muzochitika, achinyamata akayima jeka kuona mpingo umagwedezeka pa umavomereza zina. Chitsanzo, makolasiwa kuti avuta atukani aleluya musoletsayi kuti apezeke mpingo muno idali ntchito zinalira ena amene amudziwa Yehova kuti ayi, ife sitichoka sisebi aleluya kuti Mulungu alemekezeke, si tchimo limeneli, tiyimabe pamenepo. Ena tadzalimbira kuti ayi, tamachitani lero sizi zaphwekazi. Tandimvetsani, wachinyamata akadziwa chimene akuchita, zamphamvu ndi zodabwitsa zikhoza kuyamba kuchitika m'moyo mwake ndi mdera limene akhala. Koma chikuvuta ndichi masiku ano, monga zambiri za China zachuluka zosalimba, achinyamataso ambiri atengera uzimu wawo pa mgongo, moti iwowo akukhala anthu osalimba mu uzimu. Mitundu ya moto imene dziwa ine pakadali pano ndi iwiri: moto wonena kuti ukhoza kuyaka puu kanthawi kochepa ndi kuzima, palinso moto wina umene umachedwa, umatenga kanthawi kuti ukolere, koma ukakolera moto umene umavuta kuti uzime. Moto wa mapesi ndi moto wa makala. Chitsanzo, moto wa mapesi mwene mungoyaka suvuta kuyaka, suvutanso kuzima, kanthawi kake nkochepa. Moto wa makala umatenga kanthawi kuti ugwirire, komanso umatenga nthawi yayitali kuti uzime. Munakuti inu moto wake ndi ulinuyo mmene mumachitira ndi makala kapena mapesi mapesi inuyo. Haleluya! Ambiri zimatheka mnyengo yotere kumaluku yaka kwambiri zedi mamenilaka kauzimu kwachita kukondera mawu masilangi ndendi mpweche kutapa kutaya, koma ndi omwewonso masiku ochepa chabe ndizidazima. Amene wasangaonetsere ulemerero wa Mulungu ayi, ndi okhawo amene akhoza kukhazikika pa mawu a Mulungu nachitani zimene Mulungu akunena, olo adapita kuotani adzayimabe ndi Yesu basi. Mawu a Mulungu amene Danieli ndi anzake adali nawo mgulu la anthu amene atengera ukapolo kupita ku Babuloni. Ali kumene kucha, tamvetsera, mfumu ikuti, "Bwanji musonkhane achinyamata anzeru, okhwima nzeru, odziwa kuphunzira malingaliro abwino, kuti aphunzitse mu zakwathu kuno, kuti iwo tsono akhoza kukhala opindulira zakwathu kuno." Akina Danieli adatengedwa nawo. Mfumu ikupanga pledge, "Chakudya changa, chakumwa changa, kosaka 3 ndapatsa, azidya azima." Mkatikati mwa amenewo mukapezeka wena akukana kuti, "Ayi, ife zakudya zachifumuzo ayi, tipatseni masamba ndi madzi basi. For 3 years tichita zimene zizi, sitivomera tizidetsa ndizozo ife yani, tikudziwa chimene ndikuchita." Kafunso kachangu, mukadakhale mukadakanaso kudyera mulina loli ndidyera mulina lomba nyama diyera mukadakanaso? Koma Danieli ndi anzake adakana, adalipa mtima msana pambuye. Koma pano Baibulo likunena kuti iwowa ndi amene adapezeka opambana. Amene mwanyamata amenewa ndi mmene tiphunziremo kuti kodi ife tingatani lero kuti tikhalenso anyamata aphindu otumikira Mbuye. Mukayang'ana Danieli ndi anzake, mupeza kuti choyambirira kwambiri adali olumikizana ndi Ambuye mchoonadi. Amene amamudziwa Mulungu moona mtima, adali anthu osati ausiku wa Chinayi, koma olapadi mtima ndi wodzipereka kutumikira Mulungu mwachilungamo. Adali anthu otsimikizika mtima kuti moyo wanga umayendetsedwa ndi mphamvu yakumwamba. Amen. Chikuvuta ndi chimene masiku anokonedwa kupanga chigezo chotsindika pa nkhani yakuyenda ndi Yesu. Akuluakulu awa adatsimikizika mtima, ngakhale ndili kwathu kuyenda ndi Mulungu, olo atitenga kupita ku ukapolo, ku ukapolo komwekonso ndi kutsimikizika mtima, tiyendabe ndi kuchitabe za Mulungu. Mukudziwa, ena anu muli nobona poti muli kwanu, mukati mwayenda kuti lina limamalitsa kuwena kutheka mwana ndi mnoko mumanditha. Wena mumabona mukapita ku youth kuyakani zenizeni, koma kwina kwake akamanena za nyama tosokoneza nkutheka mmodzi ndi simunakhazikika. Auza, sankhani chimodzi. Auza neba, neba, sankha chimodzi. Neba, sankha chimodzi, sankha chimodzi. Haleluya! Tili anthu masiku ano amene ngosakhazikika, atimaliti ndemona mtima sunga adalire pa nkhani ya uzimu, singatheka. Alibe chiganizo cholimba, amatengeka mkena kalikonse. Fashion yabwera, achita nawo. Izo zabwera, achita nawo. Amene wasangayende ndi Yesu alibe chikhazikitso cholimba pa nkhani yakutumikira Mulungu. Ndikukumbukira ine nditagona, ena nkandiseka nkumati, "Ayi, mwayamba mukadali mwana, simudadziwe kuchimo, zokoma za uchimo simudazidziwe. Olo kulalikira kumuzilalikira mudalapa chani ngati mudachita kanthu pa?" Okondedwa, nkhani si imeneyo. Munthu amene wapanga chiganizo choyenda ndi Ambuye chikhale final. Amene atsimikizike mtima ndipo apange zokuti moyo wake ukhazikike m'mawu anakodi a Mulungu. Andi chimene chizo chikuvuta inu okondedwa masiku ano ano, masiku athu ano, kuwerenga Baibulo ndikophweka chifukwa kumapezekanso ngakhale mafoni omwewa. Koma mupeza kuti Baibulo ndi mabuku 66 okha. Inu mudawerenga kwangati? Afsani paneko, inu mudawerenga kwangati? Mabuku 66 okha okha okha, sadzawonjezedweranso, sadzachepetsedwa, ndi omwewa basi. Mupeza kuti tili na anyamata ambiri okondedwa amene no kupupuluma ndi amakwanitsa kupupuluma, koma mwa iwo mawu a Mulungu ndi chidziwitso mulibe. Akakhala nacho changu chopanda chidziwitso, ndi amenewo amene akupusitsidwa mosavuta. Chitsanzo, ena adaona miza ali kunena kuti kugona mawu ndi uzimu. Haleluya, praise God, yes. Ndiye amene kuphunzitsa kumamoto azicho njinga za moto, Honda, Yamaha, Kawasaki, liko liko liko. Musaukanaso mtima. Mulungu ayembekeza tizipemphera mu mzimu ndi choonadi. Haleluya! Alipo mbiri amene lukamukwesoona amangokhala muzopepa, koma mtima mwawo mulibe kena kalikonse. Ndimati ndikuuzeni, patakhala mabotolo amadzi apa, ndikukhala ndi bucket ya madzi ina, pali njira ziwiri zimene ndingatsate kuti madziwo akapezeke mbotolomo. Njira yoyamba ndiyongokapiza, utenga madziwo, umakapiza, umakapiza, akutha m'bucket, mabotolo sadzadza, madzi ambiri agwera pansi. Ndi molalo ilipo ilo, molalo suzimuno. Amen, yes, koma sindikulauzimuna. Kutenga zomwe mavumbulutso amene akuperekedwawo akugwera pansi. Tamvetsera, kuti umudziwe Yesu mokhazikika, pali njira ya namba 2 yotenga botolo limodzi limodzi achimwene, ndikumathira, ndikumathira kuti mpaka lidzadze. Izi nkantchito zimatenga nthawi, koma ndi zothandiza. Amen. Kukhazikika ndikuphunzitsidwa. Achiperenji, achinyamata masiku ano amene akhoza kukhala pansi ndi kuphunzira mawu a Mulungu. Ine luzinandiyamba kundichitikira kuti ku secondary school tayamba kulalikira, mati uko nkupita, uko nkupita, uko nkupita, uko nkupita. Ndipo muzambochitika nayambolako ku sukulu fa nthawi yowerenga simapezeka. Ukananso timavumbulutso tikuchulukira chulukira, upemphera anthu amagwa, ena nkumachira ndi mombano naka imadziva kuti atikuzambitsa mpingo tafikapo. Bale, ndikuva mavumbulutso nena kuti ineyo ndidzakhala ndi ichi international ministry, chi international, tidzayenda mayiko ambiri nthawi imeneyo. Can I prophesy? Prophesy. Muchezenezo abusa ina ndayamike ena mwana iwe khala pansi. Utumiki umatheka ndi kuphunzira sukulu. Sikuti ukapapanda uwerenga ukakhoza mayeso ukati milako, ayi. Mzimu Woyera sakakulembera mayeso, ukalemba wekha. Ngati uzilankhula malilime kumapemphera kwa suwerenga, uzilako khala chimbuli chopemphera mwaiji. Usadzayendenso kwena kulikonse, ukhale ndi nthawi yakuphunzira mawu a Mulungu. Ndinkaganiza akundichita nkhanza, koma ndamene ndithandiza kuti ndimudziwe Mulunguyu moona mtima, kuti ngati abwerabwera zina zofuna kundikopa, ndidzadziwa choonadi chimene chidzandimasula moyo mwanga. Zimalira kanthawi, koma zimathandiza. Chimene akandipewetsa nchakuti ndikhale kapolo womangoyenda kumene kwa beba, uku nkupita, uku nkupita. Ndikuyamba nanye matatu ena apo simukhazikika, ayi. Uku mwapita, uku mwapita, uku mwapita, uku uku mwapita, uku mwapita, uku mwapita, ndi umakazitapa atu zina zoyipa kuti. That's why ino okondedwa, mikisani machi amagwira kuzovala, osati kuzambuye kwayi. Kuzambuye umafunika chimodzi, ndiye Khristu Yesu basi. Haleluya! Akina Danieli adamudziwa Mulungu woona, adamudziwa, adamudziwa Mulungu woona. Masewera ambiri ambakuchitika mu mpingo, kunena kuti anthu ambiri sakudziwa choonadi ndipo akadala akapolo pa nkhani ya uzimu. Wena atu alipo kuwapempherera mpaka na mutu umachitika dazi, baya la manja, adafuna madalitso, sizigwira. Mudziwe ni Mulungu. Ukapanda kudziwa kuti Mulungu amati chiyani, umakhala munthu wokhumudwa. Amakulonjeza zambiri achinyamata zimene sizimachitika. Chaka chino muboleza, chaka chino mulemera. I receive, ndamaita I receive pano, uchita zimaso zimunthu. I receive pamodzi, palibe chochitika. Ndimati ndikuze, nthawi zina mukhoza malimbikira kuti Ambuye ndiboleze, ndiboleze, ili ndi khomo lilipo apo. Mulungu amati, mwana iwe, ukabola apapa uwononga, ingopita apo, yenda monga mmene Mulungu afunira. Amene ukamudziwa Mulungu ndani, amachita bwanji, sukhumudwa naye. Awaruna Daniel amene achoka kwawo ndikupita ku Babulo chifukwa cha ukapolo, koma palibe statement yoonetsa kukhumudwa. Ife amamudziwa Mulungu wawo. Masono kubwera uzimu onena kuti ngati uli mwa Yesu, male wanga, mavuto sudzawapeza. Yesu adzakumenyera nkhondo iwe uli chete. Ndimati ndikuzeni uthenga uwu, ngati mudagona mudamba udani ndi Satana, mavutonso ndi mpweche, koma Mulungu amathandiza. Malemba akuti masautso olungama achuluka, koma Mulungu awalanditsa mu zonsezo. Amene tikhoza kukumana nazo, koma Mulungu amatithandiza. Ukamudziwa Mulungu motere, sukhumudwa naye ndipo amakudalira. Afusani aneba, inu simamudziwa choncho Mulungu. Afusani, mamudziwa chotero? Chifukwa masiku athu anakondedwa, anthu akuchita mosenayina Danieli. Ena akungomfuna Mulunguyo kuti ati awapatse kachibwezi, amufuna Mulunguyo kuti awapatse ndalama, amufuna Mulunguyo kuti adzathetse mavuto awo. I remember mtumiki wina wake amene sindimutengera wa Mulungu ayi, chifukwa adayankhula mawu achipongwe polalikira mkati. Mutu wauthenga unali "Mulungu nsapato mwanga", "God in my shoes". Chipongwe chimenechi. And he said clearly, "Ine Mulungu adaleka kale kundigwiritsa ntchito. Ine ndimagwiritsa ntchito Mulungu pa zofuna zanga." Anthu adapezeka omba m'manja. "Yes, man of God, that's it, man of God, go, man of God." Mbwererase sikuchita kuonetsera poyera, amene akuombera manjawo sakumudziwa Mulungu kuti amatani. Danieli na anzake adamudziwa Mulungu. Atatengedwa kuti akhale nawo mgulu la anthu ofuna kuphunzitsidwa, tandimva, qualification yakutengedwa idali yabwino kwambiri. Akuti akhale anthu aluso, anthu anzeru, okhoza kuphunzira, amaonekedwa abwino. Ine ndimati, aa, ndiye kuti amachita kawasankha pakati pa anyamata anzawo. Inu mukuvala bwino, a inu yayi, inu kale mudakala chinyamata, munafunika mudzichita zoyenera ndi tsinkhu lanu, koma osati zaubusa ayi. Ndikapena nonse amene mmatenga ngati uzimu nuchita zachidaladala, aa, umavala chochita kufunda, chinthu chochita kufunda ndi tsinkhu lanu siyana, sindiye uzimu ayi, ayi, sizitero. Ndinu mnyamata, chitani monga mnyamata, molemekeza nani kodi? Mulungu. Kudzisamalira moyenerera, osati ndagona ine kusamba kumwe ndaleka. Vuto ndiwe, ndiwe chizulu cha umve iweyo. Zeru, kulingalira bwino ndichofunika kwambiri zedi. Ndikudziwa ndikukamba chinyamata mu mtundu wa mafoni. Alipo anthu ambiri okuti amene akadatha kuchita zochuluka ku dziko kuno, ali ndi kuthekera, ali ndi luso, koma amakhala foni maso pyu ndi WhatsApp, palibe chimodzi choluzeka. Nengatswayi amakhala anamona ndalama, nthawi yachopereka amapinyana basi. Ine kanjo yanga zakadika pasi pano. Tapatsirani chakuti akufuna achinyamata akhale ndi mphamvu, naonetsera kuthekera, adzipanga inquire information yothandiza moyo wawo kuti akhale aphindu magawo onse, gawo la uzimu ndi gawo la thupi. Ameni. Tamvetsani, atawatenga padabwera yesero. Yesero lake likuti muzidya zakudya za mfumu, kumwanso vinyo wa mfumu, zimene nkuwerenga koma wa Mulungu zimaletsedwa. Zimata kwa chinyamatawa sidaoneka ngati mwayi, koma zidali zompanga mnyamatayi kuti achimwire Mulungu. Chifukwa chodziwa mawu a Mulungu, Danieli ndi anzake adazindikira. Amen. Dziko lapansi likuchita chimodzimodzi masiku ano, likupereka zinthu zooneka ngati mwayi, koma zitatinyamula nyambo yopweteka miyoyo ya anthu. Alipo achinyamata ambiri amene akugulitsa tsogolo lawo ndi zinthu zimene kale zimaoneka zabwino. Sure, and inyerekeza angopeza zipezo very easy. Angokupezeka anyamata angapo amakuyamikira, "Hey, asende kuoneka bwino. Hey, queen, beautiful." Ambiri akutero. Ka step katani kodi kasintha. Wina kuwalangiza, "Ndadekani inu." "Iye anandisiyana, it's my time, it's my right." Adanokola ni mimba pa wakazika basi lero ndamake mwana lero. Tsogolo linamkutheka pale wanga, Yehova adatipatsa ndithu, koma ndale za mdierekezi zaononga. Ndipo ndi ambiri achinyamata amene Yehova adapatsa kuthekera ndi chisomo, koma sadazindikire ndale. Malemba amati ilipo njira yoneka ngati yabwino koma muno mathero ake ndi njira za imfa. Zina tikamaziona kuti zimaoneka zabwino kwambiri, ngati chisomo, ngati umboni, koma zikubwera kudzakuonongani. Sizonse zobiriwira zimene zimakhala msiku ayi. Wina nkaufiti mukadya zikuvutani. Sizonse zonyezimira zimene zimakhala golide ayi. Zina zochita kupenta, zili ndi nyama. Tamvetserani. Mukamakhala mdziko lapansi, mudzifufuza, mukhale achinyamata opanda phuma, mutu wanu uzigwira ntchito molingana ndi mawu a Mulungu. Ameni. Tazani kuti neba, mutu wako uzigwira ntchito, uziganiza, usakhale waphuma. Haleluya. Ndimutene ndimanena mpe kuti, okondedwa, matsoka ena ndi mavuto ena amene anyamata nawo ndi dala, zadala basi, zadala kwambiri zedi. Kusalingalira ndi kusaona zinthu patali, kungotengeka ndi zopanda mutu zomwe. Ndikuyankhula ndi anthu ena pano amene akukhala moyo amene sadafunika kuti akhale motero, koma kamba kakutengeka zidapangira cost zabwino zawo zina. Bweza adaphunzira bwino, bweza ali patali, koma kanjere ka uchimo kadakhazika pansi, kadakhazika pansi, sadazindikire. Nzeru ya Satana ikamabwera ngati ngati yokoma, koma imafuna kuti ikupange rob zabwino zimene Mulungu adayike kale. Wabwino ndiye amene akhoza kuzizindikira. Nawo vuto ndiye amene amazindikira choyipa kuchipewa. Ku dziko lathu lino amaoneka ngati makape, ngati anthu amene ali outdated, osadya life, mafanzi akudowa osazindikira. Kamundipetsaka nawo anthu ambiri akufuna kuchangamuka. Ndipetsani sikulirawo khawo wotembenuka mtima amene sangadziphatike ndi zauchimo. Umoyo wa dziko lapansi umafuna chiganizo cholimba. Ameni. Ukamudziwa Yesu, mutu wako uzigwira ntchito. Popeza ku dziko lapansi timakhala mosankha: izo ndichita nawo, izo sindichita nawo, awa anakhala bwezi anga, awa ayi. Osamukuchita kalikonse, mwachita nawo style inenso yabwera, mwamera nawo, inanso ndi mutu wanu zosamanaso. Tapipetsani, ku dziko lapansi timakhala mopanga ziganizo zolumikizana ndi mawu anani kodi? Mawu a Mulungu. Haleluya. Tandimvetsani, pamene anthu ambiri adaduduka nikukawakha zakudyazo mosazindikira kuti zikubala chiyani, Danieli ndi anzake adakana ndikupempha kwa wamkulu wawo akuti, "Bwanji mutilole kuti ife sichinawo zimenezi?" Pamene kuti adatsimikiza mtima kuti asazidetse. Amen. Dziko lino uchimo waphweka. Funso langa, mudatsimikizika mtima kuti musapange nawo? Mudafunika mwalipa funsolo. Mudatsimikizika mtima nawenso? Mistake ya lero, okondedwa, zatalemu zikubeba mwa Mbuye ndi omwewo amene ayake kunena maameni motsindika, koma popeza sadatsimikizike mtima, ndi omwe wanso akumawakha za uchimo kunjawo. Ni chifukwa chake kupita patsogolo kwa moyo wauzimu kukhala kovuta. Koma no Baibulo kutiphunzitsa, mnyamata waphindu ndi wanzeru amakhala munthu amene adatsimikizika mtima: ngati achite nyasi zimenezi ndi omwewo, ine sindipanga nawo. Kaya wina anena mawu kuti ndine wachidaladala, zilibe ntchito, koma ine ndipangabe zimene Mulungu adandituma. Ndipati ndikuza, kondedwa, mu nthawi imene timayamba kutumikira ankatiseka zathu ena, ankatiseka mapanga zopanda pake, zopanda nzeru. Ife timayenda tiwemphawempha ngati makape. Lero lino amatolera makilipi omwewo mfani maombo. Lero lero ndithu dziko lapansi mperete akati about 10, kape uja ndi amakhala dolo, dolo lija kukhala kape. Moyo umatembenuka. Chofunikira, gwira Yesu, akuthandiza. Ameni. Panga chiganizo chakuti pa Yesu pa ndikhazika. Ndipatiti ndikamera nanyamata. Mwina mukamona kuti mautumiki achitika mmene mmakhumbira, ntakhako hafu ineyo, ndachita nawo ngati achuma ineyo, sizibwera automatic. Ayi, hayi, mukhoza silira mpaka umalira osakhalapo chimodzi. Fufuzani, zimatheka bwanji kuti munthu afike polalikira nacho zoterezo? Apange chiganizo chokhazikika. Amene naphunzitsidwa, nayenda mchiganizo chakumwamba, nasalako zina zoyipa, nasankha zabwino zokha. Chifukwa kuti Mulungu, musaganize kuti amagwiritsa ntchito nyasi za dziko. Ayi, ayi, Mulungu amafunanso bullet, Mulungu amafunanso zokoma, Mulungu amafuna za clean. Amene osati munthu wakaphwira muchigololo basi, "Ambuye, use me, please, oh God, use me." Agwiritsa ntchito akakamizika akuope wewe kuti ndiwe ndani. Yehova akufunanso ana wake. Achilungamo ndiwomanga chiganizo cholimba kuti ngakhale mdierekezi atabwera mbiri zowakopa sadzalola. Chifukwa malemba anati, mwana wanga akakukopa wochimwa usalole. Mawiki angapo apitawo nalandira alendo kuchisi kumalomo kuvisaza, adandipeza abusa akambiri ndinu kuti ine mwadziwike kuti tiyamika Ambuye mukhala bwanji ku CCAP kuti ayi Ambuye akutisunga ife tili ndi vumbulutso lanu o tikuona ngati kuti CCAP sakukuyenera nsoni ayi. It's either mutijoine kapena muyambitse mpingo umene utengera anthu ambiri kuchipulumutso. No kuti ili ndi vumbulutso kapena vwandamutso. Haleluya. Lero kuti ayi pamene muone zinthu zambiri pala mapeza zitsanzo za anthu ena amene achokachoka mu mpingo namba kulingalira kuti ah, awo andidziwa bwanji sandidziwa kuya CCAP yomweyo kodi lero CCAP ayipa lero kuti cholinga chawo chiyani mmene chimene kuti okay makwasana awa ndi amitenga asakana ndichi akuti ande kuti muthandizike bwino kuganiza. Here is 15 million imene ikuthandizeni kulingalira kuti muta ine kuti ayi pepani ndimaganizira mutu osati ndalama nde mutu ulipo kale ndalama zanu zitengani chifukwa ndidapeza kuti zina zimatha kubwera ngati zokoma koma zidzakukhazika chani kuti pasi ukapanda kusamala ndi kudziwa choonadi cha Mbuye mathero kamakhala ngati kuti omwewo. Mdierekezi amati ndidzakupatsa zonsezi kunjoya konseko ngati undigwadira. Chofunika ndi kudziwa mawu a Mulungu ndi kupanga chiganizo ndidzakhala mwa Yesu mpaka kalekale. Dziko limayankhula zambiri inu makape nditani koma ngati chichewa chimati ngakhale kholekhole akhale wa njira koloza mtima sikusintha kumadziuzo ni mango akupsa sadyera mchere ayi nthawi ya mchere atani kuti idadutsa kale anonga akupsa alekeni amakauka sure kamundipetsa kale ife tinyozedwapo angatinena wanthu esi mudzakwatira akazabwino akupita koma mkhale pa Baibulo wemphawempha otsa akuluakulu ndakwatira mkazi bullet machine maya. Haleluya. Ndidapeza kukhazikika pa Yesu pali madalitso ochuluka. Ndidapeza kupewa tchimo pali mtendere. Ndidapeza kukhazikika pa chimene Yesu adanena palibe kubetsa. Chifukwa muchidziwa zokoma ndi zakuyanja pokhala mwana wake zimakutsata. Ameni. Mudapanga chiganizo chimenechi tafuna mudapanga chiganizo mudapanga chiganizo chokana chimocho mudapanga chodzipatula pa uchimo mudapanga mistake yacho chamatambira ndifani amafuna kusangalatsa anzawo munafuna kupanga chiganizo chofuna kusangalatsa Mulungu osati maganizo a wanthu. Mupange chiganizo chimenechi moyo wanu ndipo Mulungu sadzakutayani. Ameni. Kathukena tandimvetsani. Decision ina yovuta kwambiri yoonetsa uzimu wolimba ndi imene Daniel ndi anzake adapanga akuti ife tizidya masamba ndi madzi kwa zaka zingati kodi? Fasting ya zaka zingati? 3. Kuti zazikulu za Ambuye ziyambe kuoneka kunafunika kudzipereka commitment ya mphamvu. Ameni. Kukhazikika kuchani kuti kwa mphamvu. Anthu azikunena kuti mwazitengera pa mgongo ndi kuti zili bwino. Musamafuna mwachita zofanana ndi aliyense. Kodi mukumva ine? Kalikonse mwatengera, kalikonse mwatengera. Nkuyankhula komwe simatengera. Moti ngati chenjezerero. Ine ndikukapira zomwe yankhula ngati akambiri ndi uzereseke. Ankhani chimene muli licho. Yesu Ameni. Osamangolengera nzeru zonse zomwe ayi. Munafuna mukhazikike pa choonadi cha mawu kodi a Mulungu. Ndipo muchite zinthu zonse kulibe kuti kapena osadachitepo koma ngati mwapeza kuti zimenezo ndi zaphindu ndi zopindulitsa zichite zikuthandizani. Amen. Inu lidyera limeneli kumupembedza Mulungu. Adayisiya nyama anyamatawa ndikumamwa madzi ndi masamba fasting achikhalire koma inuyo pa mwezi sima zonse 62 kudya pa Mati onse 31 kuchimwereni pa olo mudwale ausasala kosati kweseni nera imusi 2 kanthawi kopemphera mulibe. Mu 24 hours mapemphera mamitsa ngati? Tafusane maneba, 24 hours mapemphera mamitsa ngati? Ameni. Mistake ya chinyamata masiku ano ndi iyi: akufuna zamphamvu zambiri zichitike mmoyo wawo, koma alibe nthawi yowerenga mawu a Mulungu, alibe nthawi yopemphera. Zitheka bwanji? Sizitheka. Okondedwa, ine ndimachita chidwi ndi nkhuku. Nkhuku ikafuna kukokomola imakhala ndi discipline, siyendayenda, imatenthetsa ndi mazira ake kuti ikokomole. Nanga inu mumachita ngati kuti mwina ngati kaya ukumapita, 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 nchazeru chanji chingaoneke mwa inu? Tandimvetsani, munafuna kukhala munthu wa ziganizo zolimba, ameni, kulolera zina zikupite kuti ukwanitse kuchita chaphindu, kulolera pena pansi zonse kudziko lapansi zimene mudzachite nawo ayi, zina pokhala ndinu munthu wa vision munafuna muzipange separate, musapange nawo. Amen. Nthawi yanu muyipange dedicate kuzimene zingakupindulitse, ndipo Yehova wolereyo samutaya. Ameni. Ngati mutakhazika mtima, okondedwa, pa zimene Mulungu anganene ndi kuchita zimene mawu a Mulungu akunena, ndipo ndikuza zazikulu zambiri za Yehova mwa inu zidzachitika. Mudzamba kuona zatsopano, mudzamba kuchita zatsopano, ndipo ulemerero wake wa Yehova pa nkhope yanu udzaoneka. Sizonso kukankhiranso ayi. Tandimvani, kumapeto kwa nkhani papenone kuti ziyenda zaka 3 anapambana ndani pakati pa udya aja naina Danieli? Akina Danieli. Chifukwa chiyani? Mulungu adawathandiza. Palibe munthu wopewa tchimo okhala pamaso pa Ambuye amene Yehova adzamtaya. Kulibe, kulibe. Mwani imene ndikulimbitseni nonse achinyamata amene mukuchita ndi choonadi, mukuoneka ngati makape, mukukhazika maso pa Ambuye, ndipo ndikutsimikizireni, ndinu amene mukukhoza, ndipo munyengo yake zazikulu zidzaoneka. Malemba akuti mudzichepetse padzanja la mphamvu la Yehova, ndipo nthawi yake adzatani kuti adzakukwezani. Musamadzinyoze ndiponso musamakhumudwe ena zawo zikamayendera ayi. Ndimawuza ena pena kuti ndege zili magulu awiri, zing'ono-zing'ono ndi chani kodi, zikuluzikulu. Zing'ono-zing'ono zikafuna kunyamuka, ndaziona ine, zimangopukusika ngakhala mahelikopita kupukusika, rrrr, apita. Ngati si zing'ono-zing'ono, tina ling'ono-ling'ono limangoyenda pang'ono basi, tapita. Koma chachikulu, okondedwa, chimamba chalowera uku koma chikupita uku, nanga chasokera, koma chikanyamuka palibe amayimitsa. Ndiye nanga ndege zikuluzikulu, nanga mukumbira njingo limwe muzali kuti neba kutenga zikuluzikulu ndege zake tikanadikira pa Ambuye. Ameni. Khazikikani, zazikulu za Ambuye zichitika. Dziko lapansi lidzaonetsa mphamvu zake ifeyo tikachitapo kanthu. Ndipo inuyo ngati mungachite zimene akina Danieliwo adachita, zozizwa zodabwitsa za mphamvu za Yehova zidzasowa mu mpingo wa Ambuye ayi, ndipo Yehova yekha adzakutsekulirani makomo odabwitsa. Ameni. Ndimalize ndi umboni uwu. Inu mwina mudaonapo, ndimakonda kunena ichi osati mumatama, mumaona mtima. Munthu une ndimakhala kuvisaza kunjisi, kufupi ndi kunkhufi uko, mphepete mwa mtsinje wa Buwa, kwawo kwa simba zako kondichokera ine. Tsiku lina ndandira foni, atandiimbira Brian Kamwendo, akuti, "Abusa Kambiri, muli kunyumba?" Ndi kunyumba. Akuti, "Chisomo chakugwera pamwambo wokumbukira Kamuzu, mukalalikira ndinu." Ine, "Ha, kalulu kufa ndine yani? Ndine yani?" Ndadzilimbikitsa mwachauta. Tsiku litafika ndidapita. Nditaona program inandisangalatsa. Pa ma clergymen onse amene ali pamene popo, aliyense ali ndi title, akati general secretary, akati bishop, akati overseer wakuti wakati, ndi Alexander Kambiri, Reverend Alexander Kambiri, without ka title lokuku, kulibe ka reverend kulikonse. Koma amenewo ali amene alalikire. Khomo ili adatsekula ndi mwini wake Mulungu, posatengera ma connections ndi kena kalikonse. Musadziderera, abale wanga. Zazikulu mwene zikhoza kuchitika mutakhazikika pa Ambuye. Mudzakhala chipangizo mdzanja lake ngati mutakhala mwa Ambuye. Khomo loyambirira ndi kukhala mubale ndi Mulungu. Kulapa kwa tchimo, kuyenda ndi Mulungu, kudzipereka kutsata uzimu woona mtima. Mukalero mudzapambana. Uzimu wonse wa China kuukana ndi kuyima pa chilungamo cha Ambuye, zitheka. Na mzimu ndizikalera ndimvetsa ndikumaliza. Ndikalalikira choterero, ambiri amangokondwera kuti ayi, zili bwino, ndikulani mawu, zali bwino, kulani mwambi wakuti. Koma ngati inuyo simunalumikizana ndi Ambuye, ndi 0 pa 10. Olo muli jambula pa status, ngati sudalape ndikube kunja kumukafa mpira kukahena. Olo mudatenga nambala yanga sichipulumutso, olo nkhope yangayi singakupulumutse, ndi Yesu yekha angakupulumutse. Ndipo ine sindidzilenga ngati opambana. Inu ngati mutatsata njira yomweyo, zanu zopambana zopitsa za ife zilipo. Mwachi ndikufuna anyamata okhawo amene akunena makuti nkhani ya Danieli ine nene zoonadi, izo naye Danieli ine singachite. Ifa 1, ineyo Yesu ndilibe. 2, moyo wanga ndiwamikisa ndi machi, ndimavina zedi, ndimachimwanso zedi. Ambuye khululukireni. Ndimayenda step imodzi muzamuzimu, ma step 5 kumbuyo. Yehova thandize. Enanso mulipa muli ndi zizi zonyasa kwambiri zedi, zoyipa. Atalandiloleru akusawa kuti mafuna ngolitenga ndirizoika mameseji mokweza nakukhoza kulola mimba yanda mimba nokuthawa. Wobisa tchimo sadzaonana. Ngati mukufuna kuti zopambana zichitike moyo mwanu, munafuna mukhale mubale ndi Mulungu basi. Kupanda chimenechi sikugwira. Ndimafuna kukhala amene akudziwa mkati mwa moyo kuti ineyo sindingakhale responsible pa nkhani ya uzimu, ngakhale mu dziko ndi moyo umene ndikuyendamo. Ndikufuna ndiyambenso kwatsopano. Ngati mulipo, munyamuka bwera kutsogolo kuno. Ine sikuza kwambiri nyengeratu wanu, ndikunyengerani m'bale wanga kapena kupya, ayi. Ngati sufuna, khala basi, udzafabe umana ndi Yesu wekha. Mu nthawi yakusadziwa Mulungu anatani kodi? Adalekera. Koma tsopano akulamulira wonse atani kodi? Atembenuke mtima. Ine nthawi yakuyamba kutumikira kwanga ndidayamba ndi kugonja, ndipo padali pa gulu ndadzipereka ndekha. Sindinkadziwa kutsogolo kwanga kuli zokoma zotere zolalira uthenga bwino. Kutheka inonso muli motero. Ngati mukudziwa, bwera mtsogolo, mungoyima. Musaonerenso anzanu, ayi, mupange nokha chiganizo. Sindikukakamizani. Chikhale chiganizo cha mtima wako kuti ineyo ndikufuna kuyamba kwatsopano. Mungoyima, muyang'ane kutsogolo. Mungoyima, muyang'ane kutsogolo, muyang'ane kutsogolo. Come forward, muyang'ane kuno. Sikuti ino ndinu anthu ochimwitsitsa, ayi, koma kuti mukufuna kukhala anthu opambana mwa Ambuye Yesu. Amen. Cholinga cha msonkhano ndi chiti kodi? Chimenecho, chakuti moyo wanu ukhoza kukhala wolumikizikanso kwa Ambuye. Ani chiganizo ichi muchipange kuchokera pansi pachani kodi? Pa mtima wanu. Izizi anthu ambiri anachita chitako. Hey, Ambuye Yesu wana mtima wanga, amen. Ngati sunapange chiganizo cholimba mkati mwako chakuti ine ndikachoka panopa, izo ayi, izo ayi, moyo wanga ndaupereka kwa Yesu, mukachitanso. I remember ndalapa mtima, ndikhale ndi gulupu lomwamowa, ndakaliuze kuti akuluakulu, ndalandira Yesu, mwandaleka. Ankatsutsa. Ndadale mteni kubala gulani 10, anagula 10, tsegulani onsewo. Atatsegula, ndamba uraya pansi kuti andesidawawawa. Ah, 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 ndasinakuza, ndaleka, sindzamwaso inetsi. Ndepezepezeka wina pakati pano podzatenga sukulu tsiku lomaliza lomubanda, tsiku limenelo mpaka na lero sindalowekonso. Ukalimba mtima umauona ulemerero. Mupange chiganizo cholimba chonena mawu izi: zimandilakwitsa, zimandilakwitsa, ndaleka, ndikupereka moyo wanga kwa Yesu Khristu kuyimba kwa lero, ndipo Yehova akumasulani. Amen. Ngati izi zimene mukufuna, kwezani manja anu kumwamba, munditsatire kupemphera kotere kuonetsa kugonja kuti Ambuye Yesu, zikomo kwambiri chifukwa cha uthenga wabwino wondipanga ine kukhala wolimba pamaso panu monga anachitira achina Danieli. Ndikufunitsitsa ndikudziweni, ndikufunitsitsa ndiyende m'mawu anu, ndikufunitsitsa ndichite za inu. Ambuye Yesu, lowani mumtima mwanga ndikulamulira moyo wanga, ndikundithandiza kuyenda nanu. Ndipatseni njala ndi ludzu la mawu anu. Ndi ntchito zanu, kuti machitidwe anga akusangalatseni. Mzimu Woyera akhale mwa ine ndi kunditsogolera. Moyo wanga wakale wa uchimo ndikuusiya, ndikudzipereka lero kuzofuna zanu, ku mawu anu, ku njira yanu. Ndithandizeni kukhala munthu wosinthika monga mudasintha anthu ambiri, inenso ndisintheni. Mulole kuti zakale za moyo wanga zipite, zatsopano zochoka kwa inu zikhale pa ine. Ndioneke wosinthika pamaso panu ndi pamaso pa wanthu, mwa Yesu Khristu, amen. Ndipemphera ndekha. Atate, mu dzina la Yesu, tikuwapempherera awa pamaso panu amene atamva zimene mudachititsa na Danieli akupeka mtima kukutsatirani Yesu, akufuna kukhala achinyamata osatengekatengeka koma okhazikika pa mawu anu. Aphunzitseni mawu anu, Mulungu. Asuleni, Ambuye Yesu, kuti akhale okutumikirani mu mzimu ndi mchoonadi. Agwiritseni ntchito pamene adzipatula pa moyo wa uchimo, pa ziganizo zimene ayamba kuchitazi. Pezekani, Mzimu Woyera, ndi kuwathandizira kuzovuta zonse. Amasuleni mu dzina la Yesu Khristu, amen.